Аиԥылараҿ иалацәажәон Аԥсны аинвестициа алагалара азҵаара. Китай ахаҭарнакцәа ас еиԥш рделегациа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иааны иҟоуп. Дара хықәкыс ирымоуп ҳтәыла аекономикатә лшарақәа реилкаара, иара убас ган рацәалатәи аусеицуразы аҭагылазаашьа аҭҵаара. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит Аԥсны шазыхиоу аинвесторцәа рыдкылара. Ари аус аполитика аҵам, аекономика мацара ауп хра злоу, иҳәеит иара. Геннади Гагулиа Китай ахаҭарнакцәа иреилиркааит атуризми аԥсшьареи рус аҟны Аԥсны алшарақәа маҷымкәа ишамоу. Иахьа адунеи аҿы еицырдыруеит Китаитәи амедицина. Уа иҭрыжьуа ахәшәқәа 114 тәыла рҿы ирҭиуеит, аха дара еиҳа аԥыжәара арҭоит агәабзиара ашьақәыргыларазы итрадициатәым аметодқәа. Китаинтәи иааз амедицина аусзуҩцәа агәаҳәара рымоуп рԥышәеи рылшарақәеи ҳара ҳтәылаҿгьы ахархәара роуртә еиԥш аҟаҵара. Аделегациа ахаҭарнакцәа ирҳәеит убасгьы еиуеиԥшым аусхкқәа рылагьы аусеицура ишазыхиоу. У нас конкретные предложения есть по серьёзной инвестиции. Хотя я 10 раз сюда, но в одиночку это не новый шёлковый пути, шёлковый путь. А эти серьёзные люди с технологиями, с золотыми руками, с серьёзными инвестиционными деньгами. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон аинвестициақәа ралагалара ҳтәыла аекономика ашьҭыхраҿы аҭыԥ ду шааннакыло, аха раԥхьаӡа иргыланы еилкаатәуп иарбан хырхарҭақәа иаҳа ихадароу, еиҳа хра зланы иҟоу. Китаи Аԥсни рыбжьара аҿиарамҩа иану аимадарақәа реихаҳаразы ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи аиҿкаара Урыстәыла-Европа Абжьаратәи Азиа рхаҭарнакцәеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҽыхәышәтәреи агәабзиара ачаԥареи, итрадициатәуи итрадициатәыми Китаитәи амедицина, атехникеи атехнологиақәеи, аалыҵ, ахәаахәҭра, атуризм, ақыҭанхамҩа уҳәа Китаитәыла ахаҭарнакцәа ирымоу аинтерес атематика еиуеиԥшым. Уажә иаԥырҵо аимадарақәа анаҩстәи аусеицураҟны ацхыраара шыҟанаҵо агәра ганы иҟоуп мрагыларатәи ҳасасцәа. Иазгәаҭатәуп иаарласны Китаи аҳҭнықалақь Пекин Аԥсны ахаҭарнакра шаарҭхо. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Я могу потом.